Untuak bekal kini, abang minta dibuekan mi goreng samo ikan sarden. Halo Bun, assalamualaikum. Dek hari kini abang karajonyo shift pagi, jadi awal video awak kini dimulai dari dapua dulu yo. Langkah partamo di siko nio masak mi goreng dulu yo Bun. Perbumbuannyo serba diirisin yo Bun, cukup simpel, bawang putiah, bawang merah, daun bawang, habis tu diagiah talua ciek, diagiah lo sayua saketek. Bia mi goreng ko ado rasonyo, wak agiah lo lah saketek garam, penyedap rasa, saus tiram, wak agiah lo saketek kecap. Nah, icak-icaknyo di siko mi goreng wak lah siap yo Bun. Baru di siko lanjut manggoreng kantang. Kantang ko beko untuak kawan sarden. Jadi caritonyo waktu itu awak pernah kan Bun masak sarden mode ko, wak campua lo lah jo kantang, ladu ijau utuh yang digoreng mode ko, ha Bun, campurannyo. Tapi ladu ijau nan utuh nan wak goreng tadi tu masih lado ketek-ketek yo Bun, kalau bahaso kaminyo lado laci baru gitu. Jadi lamak Bun digoreng mode tu. Oke, singkek carito, masak samba sarden lah siap yo Bun, tingga disalin se lai ka mangkoknyo. Mode ko lah penampakan samba awak untuak hari kini Bun, ado samba sarden jo mi goreng. Nah, untuak durasi di siko wak pacapek se yo Bun, tadi tu abang lah sarapan, siap-siap nio barangkek. Siangnyo sekitar jam 12, lanjut unboxing buku Nak Bujang yang berjudul 500 Kata Pertamaku untuk usia 1 tahun ke atas. Untuak bahan bukunyo rancak, warnanyo pun menarik, jadi ndak ka bosan-bosan anak-anak doh Bun belajar sambil bermain. Dalam buku ko ado lo duo bahasa sekaligus Bun, bahasa Indonesia jo bahasa Inggris. Yang nio samoan, linknyo lah latakan di bio yo Bun. Ya, terus apa lagi? Iya, ada burung. Terus? Oh iya, ada baju. Es krim.